Nyob zoo na, hnub no ces ib mus saib nam txiv neej pheej hmoo na, saib tsheb coob npaum no tuaj tsham txiv neej pheej hmoo, cov kwv tij phooj ywg cov nyob zoo os, ib mus tsham txiv neej lawm na, tsheb coob npaum no. Nim no ib mus txwv ntawm puab tog tsev lawm na, es tus txo ib qaab mus saib daab laug seb nyob li cas noj li cas lawm na. Hôm qua thằng đấy cả đêm không ngủ à? Đêm nay bắt không ngủ. Chả sửa. Chả sửa hôm qua. Nhà phòng có rượu táo nhiều nên là nó chết. Hôm nay nó nôn cả ngày luôn. Ok. Chuối mò vì nó là của mình. Em có nhà tụi mình có nhà. Nó giờ. Mấy sửa được các bạn sẽ mới sửa ta phải thảo luận ý là giống xe bây giờ. Giống xe là thì cái bỏ bác bỏ chế để thì lo cho mấy nó. Lwm zaus rov qab tuaj ces rov qab los tsev yom. Lwm zaus kuv yom mas no los tsuag tsuag los pab kuv mov noj tsuag nws ntim koj paub los. Ha? Koj muaj nyiaj ces koj yeej tsis laus li os. Qhov koj yuav movie xwb. Ua tiag, tas no xwb mas. Qhov no ces thaj paub hais lus, mej txhob tu siab kiag li. Tuaj plag no peb yuav mus nam Muaj Xu hab peb nyuj yug tug lub chaw nrad hab peb mus tej plag hab peb mam. Đương nhiên phải đi rồi, tối nay em đừng có nói chuyện là về. Em nói chuyện là em về anh ạ. À, vâng, thế em xem lại đồng hồ đi. Em báo anh là 12 giờ em về đúng không? Ừ, em bảo 2 giờ. Thế bây giờ 3 giờ rồi. 3 giờ thoải mái. À, 3 giờ thoải mái. Tag ua mus tsis tau xeeb tag, tag mus tsis tau ntuj. Hnub no peb tuaj ces dab ua mov ua zaub ua yam pem pem no peb noj. Tab nim no peb tuaj ces tsis nam dab khev mus tais lawm ces tsis muaj tus ua mov ua zaub peb noj ces peb puas nco nco nam dab hab os. Cov kwv tij phooj ywg, tuam txhw hais hais seb nam dab rov lug, peb tuam txhw hab muaj nam dab hab na. Hab muaj nam dab ua zaub ua mov, tus miv tub miv nyuam no, cov kwv tij phooj ywg. Dab lub maiv ntxhua khaum dua lub no na, dab lub maiv ntxhua khaum dua lub no. Tus no nyob tau nti nti li no xwb. Tôi cảm ơn anh em nhé. Bắt đầu anh lên chỗ hay thì anh sẽ vào nhà chúng chơi. Rồi, rồi, rồi. Rồi, bác anh em, cảm ơn anh em đã vào nhà anh chơi. Em thì anh ở dưới em ấy. Em mượn dép một tí nhé, em rửa tay. Được chưa? Đã, anh tặng rồi đây, người yêu của anh nhá. Yêu thằng khác tối nay anh dắt súng đi bắn chết luôn. Anh có súng không? Ôi, đàn ông ai chẳng có súng đúng không? À, súng có, đạn không là chuyện khác ạ. Anh á, đạn thì anh nhiều lắm. Ờ, vâng. Em ơi, cho vào lấy một cái chậu về dọn đi. Anh vứt hộ em đi giày ấy. Giày em nặng hơn giày anh gấp đôi ấy. Cas kuv lub hlwb no tsuas tag ces kuv twb mus nyiag tais diam ob zaug tab mas kuv mus thaum twg los kuv twb hnov qab xwb mas. Tais diam tau lawm. Kuv quên. Nhà thì mẹ vẫn sử dụng dây. Los yuav los lub maiv lug li no. Và em biết đấy nha, em nhìn bộ rồi đấy. Còn khay này của anh là mười mấy triệu đấy. Vâng, em biết mà, em nhìn biết rồi. Con này của anh, thằng này lấy tắp của mẹ anh 15 triệu. Đây nó chạy được, chạy được. Anh đang sửa nó để nó ra lát nó không dám ra đây. Vâng. Kuv cia ua neeg nplua nuj. Ua koj tus hlub. Koj twb mus du lịch tau lawm kub? Koj twb mus du lịch tau lawm? Kuv coj khoom tuaj quay, tag kis peb thaij nees no, qhov cov nws twb tsis thaij nees, nees thaij peb thiab no tiag. Kuv máy ảnh peb xwb. Hello, tới rồi. No, hôm nay tao thuê mày có thuê cho tao thôi mà mày định tranh quyền à? Tiền đâu? 100.000. Tiền đây. Làm xong việc mới nhận tiền. Thấy nhỉ? Làm xong việc đừng có đòi tiền tao, đừng. Lawv hais tias noj Suav mov ces Suav kov, noj Hmoob mov ces Hmoob ua. Tiền anh, có tiền là em làm hết. Noj lawv mov ces ywj lawv kov, ces ywj lawv ua no ne. Koj noj mov tag lawm koj tsis tau nug hais. Yooj yim qhov twg a? Hnub no koj twb tsis noj mov tsis noj nqaij. Đùa thế thôi. Tao có tay. Dab laug yuav meem no, pom tsev dam dej. Koj meem qhov no. Dab laug, koj meem qhov no na txawv. Koj yuav ua tsev haus dej zog no a? Kuv ua ib vas mej tuaj peb noj mov ntawm no haus cua, haus cua xwb tuaj tsau lawm tsis tas noj mov lawm mej mus. Yog peb mas toob nkees npaum koj haus cua las ntxwv tuv. Ua lub no haus cua. Ces dab laug ua qhov no rau peb haus cua no. Ua rau kwv. Kwv tij puj hab kab txwv puj tus haus cua nrag no.